Kouma la Police Officers Solidarity Union finn touletan dir li, e nou touzour konvinki de sa, ki le polisie Fayaz Kader Shah finn sibir enn transfer pinitif akoz li finn fer so travay. Dakor? Me nou, le sindika, finn dir touletan ki nou pa pou res lebra krwaze ziska laverite sorti de sa transfer la. Alor, azordi, kouma zot trouve, kom prezidan de la Police Officers Solidarity Union, e swit a konplint ki polisie Kader Shah finn fer avek mwa, mo finn depoz enn plint ofisiel a l'ICAC, akot mo finn donn bann anketer sertin eleman krusio pou ki zot amenn enn bon lanket dan sa kes la, pou ki laverite finalman vinn devan lepiblik. Parski nou, nou pou dir, ena boukou bann fe troublan ladan ki sertin dimoun pe kasiet, me nou dir koumsa, nou fer konfians a l'ICAC pou amenn laverite. Parski pa bliye ki le minis, dan so konferans de pres, le 20, lasemenn dernier, finn dir li anvi ki laverite eklate. Nou osi, nou anvi ki laverite eklate. Parski lapopilasion bizin kone efektivman ena enn sel verite, e sa enn sel verite la pou eklate to ou tar. Le minis, dan so konferans de pres, li dir ou koumsa, ki li, li kone kifer le polisie Kader Shah finn transfer. Le komiser finn kominik avek li. E li dir koumsa, li, li dir le komiser polis, al dir lapres laverite ki ena ki pena deryer le transfer. Le komiser finn kominik avek li. E li dir koumsa, li, li dir le komiser polis, al dir lapres laverite ki ena ki pena deryer le transfer. Me bann kestion ki nou poze, eski le komiser polis li accountable avek enn minis? Eski le komiser polis ena drwa donn bann informasion konfidansiel intern de lafors polisier a enn minis? Eski enn minis li gagn drwa dir enn komiser polis, donn instriksion ki bizin fer, ki bizin al dir piblik? Me tousala, si pa inzerans, se kwa alor? Nou, nou pa pou devwal tou bann batri ki nou dir dan mo lanket, me nou les bann anketer l'ICAC amenn lanket la a bon por, e sirtou amenn laverite pou lepiblik finalman konn laverite. E nou touzour pe dir, le polisie Kader Shah pe sibir, pe soufer de sa transfer pinitif la, li ek so fami, e gramatin tanto zot pe dir li sign enn papie ki pou avoy li dan Eastern Division, alor ki davans zot ti kapav avoy li pre ek so lakaz, me non, zot pini li, zot avoy li sant detansion Vacoas, alor ki bizin pran de bis pou li al travay. Me tou sa bann soufrans ki le polisie Kader Shah pe soufer, bizin ena enn fin, e sa sirtou, nou pe dir ki transfer pinitif bizin arete dan lafors polisier, parski li sap le moral de polisie ki lerla zot pa anvi travay. Me nou, nou donn sertin eleman a l'ICAC, nou pa pou devwal tou eleman aster la, e nou swete ki l'ICAC amenn so lanket a bon por. Nou donn boukou bann eleman, e nou swete ki sa bann eleman la pran an konsiderasion pou ki sa lanket la termine e sa lanket la amenn tou bann eleman d'informasion ki lepiblik anvi kone.